অবৈধ অনুপ্রবেশকারী বিদেশি নাগরিকদের বিতাড়ন করতে হবে, ববিতা থাকে। এবং পরবর্তী সময় INPT একই দাবি, ang nije NCD khaikha aphuru dabi, tabuk je Maharaj ni netritwe Tipra Motha, Tipra Motha khe chwng saya da ba? Tipra Motha ni dabi Greater Tipraland tangwi phaikha ba? So, onek borok tongo, nini bikosito krishi, nwng mai mase thwi tongdi, bidesi rwkhlaimani a kok sakaino jotono thik khai khe. Chwng khe saya de ba, chwngbo sao. Chwng teibo kotor khe sai tongnai. Joto manwi to YouTube o phai sana nangya ble. Ang montri wngwi police ni DG no ringwi ang saka, Anurag ji, Bharat Sorkar ni je ain phaimani, chappa chappa chhanbin karke, chhappa marke, kebono ta phiyok di. Rom rina to police romnai, phunugwi rinai to jonogon. Asaram Barin chwng borok chwng ma phunuknai. Ramchandra Ghat ni borok Ramchandra Ghat o ma phunuknai. Nini Simna ni borok Simna ma phunuknai. Eto jon je romjak kha, tini bo Asaram Bari khoroknwi rom khai khe. Sabo bo chwng ki bidesi bidaron ni bipokhe de ba? Chwngbo bidesi bidaron ni pokhe no. Ai phano chwng saichung rwkhlai maya, chwng khai buju abo pal se ma rwkhlai nai ai. Ha? Abo pal, abo jara, oro jara aswk tongnai, tamo sorkari officer, tamo iye, tamo Tripura ni Mukhyamantri Doctor Manik Saha, jotono bidesi rwkhlainani bagwi prostut ebong mas ma khlainai, je kintu phunuk ma rwnai. Mukhyamantri kisa sarokno ba, je phatarni phainai, ang sao tini ang record ang sao. Tripura ni mukho ang kok to bad ridi. Tripura ni mukhyamantri sa sarokno bwsai je bidesh ni phainai nagorik no ang rwkhlaiya tini chair kwmanai bini. Sa sarokno ba. Abono twiwi jodi sakai tangwi Animesh Debbarma chup, Animesh Debbarma, Animesh Debbarma to montri ble bini samani jaga tongo. Oro Ananto Babu nungwi Chief Secretary Ananto Babu ni office pa phaino ba? Ananto Babu nungma bai police ni DGP Ananto Babu ni office pa phaino ba phaiya. Kintu ang Animesh Debbarma ang montri ang nungkhe ma phai. Ang to dagi. Tamo notification kha to instruction rwo. Kintu kichu borok tongo. Chini borok bisingo YouTube o phai nung mano khe, yes, yeah, chawa. Kintu ayang o tamo wngkha wngya. Jemon Asaram Bari niya kaisa program thangkha. Sara Tripura ni borok nainai rok khe hinkhe na, wah, Asaram Bari ni borok bo nokhor kano. Asaram Bari ni goni naima 12 jon no, 12 jon. Ar aro je him painai rok, abo joto phatar mangno. Mane sana thangkhe Asaram Bari ni phatar ni, Asaram Bari jodi ekta rajyo hwnkhe, aborok se ulta bidesi nagorik se niya himnai rok. So, amtwi khai takhuk tei bukhuk chwngno chwng sana muchungo, tamo Maharaj Pradyut Kishore, tamo ang Animesh Debbarma, tamo chini MLA, MDC, EM rok, tamo chini Tripura sorkarni protyek officer, protyek Tripura ni sothik nagorik rok Bharat sorkarni o ain no maninani baidhyo ebong chwng yasi sur phunuknani dorkar, mo se Bangladeshi rok borok ma phiyok. Kintu aboni sathe sathe chwng mai chana tongo, chwng pal khe je abono chwng movement ma khainai saichung ya. Ebong agami kichu din bisingo no pal movement norok nuknai je Bangladesh simiya nini somosto prithibini phainai bidesi nagorik rokno ma se ma rwkhlainai ebong yasi sur ma phunuklainai, abo khoroksa borok ya pal mili se amtwi ekta kotor andolon agami koyek dinon phai tongo hai se. So, wanana kwrwi ta.